Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne YouTube. Aujourd'hui, on va faire ensemble un couscous. Azul fell-akent, mreḥba yes-kent ar la chaîne-inu. Ass-agi-ni ad nexdem seksu lmulud. Tebɛemt-iyi-d. Ilaq-aɣ aksum, ṭumaṭic, lḥemmeẓ, ẓrudiya, lebṣel, zzit, lmelḥ, la coriandre, ifelfel aberkan, paprika. Nekkini dagi rriɣ aman rekmen. Llan win iqellun seksu, llan win ur t-iqellun ara. Nekkini ttarraɣ kullec akken ar waman yeḥman, waman irekmen. Ur qelluɣ ara nekkini seksu-inu. Voilà, umi s-nerr aksum-nni, lebṣel, lḥemmeẓ, s-nernu ṭumaṭic, ẓrudiya-agi ad s-tt-nerr après, xaṭer leqqaqet, mulac ad tefsi. Ad yeww ciṭuḥ weksum-nni, akken kan tekcem ciṭuḥ tiwwin, ad s-rnuɣ ẓrudiya-agi. Xaṭer mulac ẓrudiya tanmu leqqaqet, ad tefsi. Ur tettaṭṭaf ara iman-is. Dagi ad s-nernu taɣenǧawt tameqqraḥant n lmelḥ. Taɣenǧawt-agi-inu d tin n lqahwa. Ad s-nernu ciṭuḥ n leɛqaqer, la coriandre en poudre. Ifelfel aberkan, poivre noir. Ifelfel azeggaɣ, paprika. Dagi ad ɣelqeɣ la cocotte-inu, ad tt-ǧǧeɣ ad iǧǧeɣ aksum-nni akked lḥemmeẓ-nni ad yeww ciṭuḥ, et ensuite ad s-nernu ẓrudiya. I dagi ad nɛeddi ad nexdem taga. Dagi xedmeɣ aman, rniɣ-as lqareṣ, iwakken ur tettuɣal ara d taberkant. Taga-ina ur tettuɣal ara d taberkant, diɣen ifettusen-nneɣ ur ttuɣalen ara d iberkanen. Ma twalaḍ ifettusen-im uɣalen d iberkanen, ḥukk-iten s llim, s lqareṣ. Voilà, dagi ad neṭṭfem taga. Ad tt-nceqcer, ad s-nekkes akk lexyuḍ-nni. Akken tettwalimt. Voilà. Sqecremt-tt mliḥ. Kksemt-as akk lexyuḍ. Ensuite, ad tt-terremt ar daxel n waman akked lqareṣ, ur tettuɣal ara d taberkant. Akkagi ad tt-nkemmel irkel alamma tfuk. Après ad tt-nerremt ad terkem deg waman. Voilà. Ad tt-nerr ad terkem ciṭuḥ. Dagi ad nɛeddi ad nselxes seksu, ad s-nerr ciṭuḥ n zzit, ad nerwi mliḥ seksu-yina. Ad s-terremt zzit, iwakken ma tessemremt aman ttkad, ur yettmenṭaḍ ara, ad d-yeffeɣ aɛeqqa ɣer uɛeqqa. Nekkini seksu d tarda i t-ssirideɣ, mačči d aftal, d abuxi i t-ttbuxuɣ s waman. Ssirideɣ-t, ma yella uɣebbar, ma yella lḥaǧa axeclaw, akkagi ad d-yali d asawen ar waman-nni. Akkagi yurad. Aɣebbar, axeclaw. Après ad tesmiremt ar daxel la passoire-agi-nni, ad yudum. Voilà. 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 Dagi, à peu près 15 minutes après, ad s-rnuɣ ẓrudiya. Aksum-nni akken kan tekcem ciṭ tiwwin. Ad neɣleq la cocotte. Ha-t-an seksu yudem. Ad t-id-nesmir ar lǧefna. Dayen yekkaw. Sna ciṭuḥ n zzit. Zzit n ṣangu neɣ zzit n tzemmurt, ayen i kent-yehwan. I dagi ad t-nḥukk akkagini deg ifassen-nneɣ, akken ad s-nekkes akk tiɛeqqayin akk, voilà, ad t-nessefruri akk akka. Yat-nni ara d-ifuṛ, ad d-ifuṛ abrid amezwaru. Nekkni imensi lmulud, toujours nxeddem-d seksu. Voilà. Ncallah kul aseggas ad ɣ-id-yettaf bxir. Ad t-nerr ad d-ifuṛ. Ha-t-an anda d-ifuṛ abrid amezwaru. Ad t-id-nesmir ar lǧefna. Dagi ṭṭfeɣ-d aman. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit ar waman-nni. Voilà. Ad s-nexdem lmelḥ. Xaṭer ur t-nmelḥ ara abrid amezwaru. I dagi ad t-nbuɣ s waman. Voilà. Ad terwimt. Ad isew akk aman-nni. Yeḥma. Akken kini iga lɛum-is. Ça dépend, yella seksu itessen, yella seksu ur ntess ara. Nekkini akka yerdem kan yelha. Ad t-ǧǧeɣ akkagi tura, diɣ ad isew aman-nni. Ha-t-ay. Akka s-rnuɣ ciṭuḥ n ṭumaṭic n tbewwaṭ. tomate concentrée. Ara dagi ad kkseɣ lqaṛes-nni. Voilà. Dagi ad kkseɣ lqaṛes-nni, xaṭer srekmeɣ-tt akked lqaṛes. Ya nesmir taga-nni daxel useqqi. Ad as-nernu ciṭuḥ n zzit i seksu-nni. Ad t-nessefruri akkagi deg ifassen-nneɣ. Ass-agi-nni d lmulud, ncallah kul seggas ad ken-id-yettaf bxir wa ɛla xir. Ad t-nerr ad d-ifuṛ wis sin iberdan. Ha-t-an seksu-nneɣ yewjed. Ha-t-an seksu, ha-tt-an lmerqa, ur tesɛi ara legra. Ma d nekkini, ad kent-id-iniɣ, ǧǧiɣ-akent lehna. Ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Bqa ɛla xir.